Mwynhewch gweitha'r cwbl, achos mae gan Dduw yn y nefoedd wobr fawr i chi. Cofiwch fod y proffwydi oedd yn byw ers talwm wedi cael ei herlyd yn union yr un fath. Chi ydy halen y ddaear, ond pan mae'r halen wedi colli ei flas, pa obaith sydd i'w wneud yn hallt eto. Dydy e'n dda i ddim, ond i'w daflu i ffwrdd a'i sathru dan draed. Chi ydy'r golau sydd yn y byd. Mae'n amhosib cuddio dinas sydd wedi adeiladu ar ben bryn. A does neb yn goleuo lamp i'w gosod o dan fowlen. Na, dych chi'n gosod lamp ar fwrdd mwyn iddi roi golau i bawb yn y tŷ. Dyna sut dylai'ch golau chi ddisgleirio mwyn i bobl foli'ch tad yn y nefoedd wrth weld y pethau da dych chi'n ei gwneud. Dwi'n diolch i Dduw am ei air bore yma. So, chydig bach o gyd-destun cyn i ni symud ymlaen. Mae lot o'na chi siŵr o fod yn gwybod hyn, ond mae'r testun bore yma yn dŵad yn gynnar iawn yn y bregaeth ar y mynydd. So, just cyn yr adnodau da ni newydd allan bore yma, mae Iesu wedi bod yn dechrau bregaeth trwy rannu am y gwahanol fendithion mae pobl Duw yn medru ei brofi. Ond, mae hefyd yn sôn bod y penderfyniad i ddilyn ddim yn gaddo bywyd hawdd. So bod na fendithion, mae'n sôn bod na heriau i ddod hefyd. Ac yn yr adnodau cyntaf da ni wedi darllen bore yma, mae Iesu yn rhybuddio bod y dilynwyr o bosib yn mynd i cael ei erlyd a cael ei sarhau gan gymdeithas ar adegau. Ond yr her yna, bod o'n sôn bod bywyd yn mynd i fod yn anodd, mae'n galw i bobl i ddilyn ac i fod yn llawen y bywyd anodd yna. Ac fel ydych chi'n newydd glywed, mae yna 2 ddarlun amlwg yn cael ei rhannu yn y testun bore yma. A dyna, da ni'n mynd i yn amlwg canolbwyntio yno fo. Achos mae Iesu yn deud 2 beth am y dilynwyr sydd yn gwrando. Mae'n cyhoeddi bod nhw yn halen ag yn oleuni. So dyna da ni'n mynd i fod yn canolbwyntio. A mae o yn amlwg yn pregethu hyn i'r bobl sydd yn gwrando yno fo ar y pryd, ond mae hefyd yn pregethu y gwirionedd yma i ni heddiw 2000 o flynyddoedd wedyn. So'n syml bore yma, da ni'n mynd i edrych ar y 2 ddarlun a gweld be mae Iesu'n ei olygu pan mae'n deud chi ydi halen y ddaear neu chi ydi goleuni y byd. A gobeithio wedyn bod hwnna wedyn yn newid ella'r ffordd da ni yn meddwl am y perthynas ni efo Duw a meddwl chydig bach yn fwy am be di'n pwrpas ni o fewn ein cymdeithasau ni ac yn yr llefydd da ni'n byw. So da ni'n mynd i fod yn edrych ar y 2 ddarlun a gobeithio fydd pethau'n dod chydig yn fwy clir i ni. So na i ddarllen eto yr adnodau cyntaf, adnod 13, lle mae'n deud chi ydy halen y ddaear, ond pan mae'r halen wedi colli ei flas, pa obaith sydd i'w wneud yn hallt eto. Dydy e'n dda i ddim, ond i'w daflu i ffwrdd a'i sathru dan draed. So yn gyntaf felly, chi ydy halen y ddaear. So dwi yn rili mwynhau, dwi'n deud hyn bob tro, dwi'n mwynhau paratoi at bregethu, ond wedyn dwi'n mynd am 2 flynedd arall. Ond dwi yn mwynhau paratoi i bregethu ar y Sul a dwi'n mwynhau paratoi sgwrs ar gyfer y gwaith ieuenctid ar nos Fercher. Yn benna, achos mae'n gorfodi fi i wir treulio amser yn reslo efo gair Duw ac yn gweld beth gan Duw i ddeud trwy eiriau'n aml cyfarwydd iawn. Geiriau'n aml dwi'n meddwl, dwi'n dallt be mae'r darn ar y Beibl yn feddwl, ond trwy astudio dwi'n sylweddoli, mae'n lot mwy mynd ymlaen ac o'n i'n meddwl ella. A pwy awyr ond na gymaint i ddeud am halen yn y Beibl. So be nes i sylwi wrth baratoi, oedd bod halen yn ymddangos yn y Beibl lot mwy nag o'n i'n disgwyl. So o'r hyn nes i ddarllen rili ar hyn o'n i'n paratoi, mae'r gair halen yn ymddangos 40 o weithiau, tua 40 o weithiau drwy'r Beibl. So os ydych chi'n cofio dim byd arall y bore yma, ywch chi gofio hynna. Gobeithio nhw'ch chi gofio rhywbeth arall, ond am be da ni'n gweld ydy, mae yna amrywiaeth yn sut mae'r gair halen yn cael ei ddefnyddio. So mae yna rhai cyfeiriadau o halen yn cael ei ddefnyddio'n llythrennol,
Ond hefyd mae yna enghreifftiau o halen yn cael ei ddefnyddio fel rhyw fath o symboliaeth o rhywbeth arall. So un enghraifft o halen yn cael ei ddefnyddio i symboleiddio rhywbeth ydy mae yna adnodau yn Leviticus 2:13 sydd yn dweud mae halen yn cael ei ddefnyddio fel arwydd o ymrwymiad rhwng o ti a Duw. Felly paid anghofio rhoi halen ar dy offrwm o rawn. Rho halen ar bob offrwm rwyt ti'n ei cyflwyno i Dduw. So, yr awgrym yma yn Leviticus ydy bod yr halen yn rhyw symboleiddio'r cyfamod tragwyddol sy'n yna rhwng Duw a'i bobl. So, bod yr halen yma yn rhyw fath o atgoffa y bobl oedd yn rhoi'r offr yma bod o yn galluogi i'r perthynas nhw efo Dduw bara a bod yr cyfamod yma yn un tragwyddol sydd yn para am byth. Mewn rhan arall o'r Hen Testament yn 2 Brenhinoedd mae Eliseis yn defnyddio halen i buro dŵr efo'r syniad bod hynna'n galluogi tir y bobl i fod yn fwy ffrwythlon. So eto, syniad yna bod halen yn rhywbeth sydd yn puro, bod halen yn rhywbeth sydd yn dwyn ffrwyth mewn ffordd. A yn hwyrach ymlaen, yn y Testament Newydd, mae Paul yn un o'i lythyrau at y Colosiaid yn cyflwyno'r syniad bod halen yn cael ei gysylltu efo bod yn raslon a bod yn ddoeth, sydd yn nodweddion yn amlwg pwysig o bobl sydd yn dilyn Iesu. Digwydd bod yn y cyfieithiad Beibl.net dydy'r gair halen ddim yn ymddangos, ond yn yr un Beibl Cymraeg Newydd Diwygiedig mae o, ac yn y fersiwn yna mae o'n dweud yn Colosiaid 4:6, byddai eich gair bob amser yn rasol, wedi ei flasu a halen, i chwi fedru ateb pob un fel y dylid. So'r syniad yna i bod halen, bod yna flas halen ar y geiriau da ni'n rhannu fel bod o yn rhannu mewn ffordd grasol a rhannu yn ddoeth. So mae yna lot o symboleiddio ar hyd y Beibl di cysylltu efo halen. Ond dwi'n meddwl hefyd, mae'n bwysig i ni feddwl am be di pwrpas halen yn llythrenol, be di pwrpas halen hefyd o ddydd i ddydd. So, yn gyntaf, mae halen yn amlwg yn rhoi blas ar fwyd. So, dwi'n meddwl, disclaimer bach, illa ddylswn ni fel ffisio sy'n arbenigo mewn stroke ddim awgrymu bod chi'n rhoi gormod o halen ar eich bwyd yn amlwg. Ond, i rhai o'ch chi sydd yn mwynhau coginio, da chi yn gwybod bod pa mor bwysig ydy rhoi chydig o halen. Dwi'n meddwl, na i ddeud y joc, dwi'n meddwl. Oedden ni'n trafod, os o'n i'n mynd i ddeud hyn, dwi'n mynd i wneud be mae Rhys yn wneud a cael ei hyn fewn i glyma. Ond da ni'n cael trafodaeth yn aml iawn yn sy'n nid o ran pan mae'n dod i seasoning bwyd a stwff a pwy sy'n fatha, ydw i'n rhoi gormod, ydw i ddim yn rhoi dim digon a stwff fel yna. So, da ni gyd yn gwybod mae rhoi halen ar fwyd yn rhoi blas ar fwyd yn tydi. Ac yn ôl y sôn, y rheswm dros hyn ydy, yn amlwg, pan ydych chi'n blasu'r bwyd, dio ddim i fod i flasu o'r halen, ond y syniad efo'r halen ydy bod yr halen yn tynnu allan blas naturiol y cynhwysion eraill. Dyna ydy'r syniad. A nes i ddysgu rhywbeth arall wrth yma wrth baratoi, achos be mae y syniad o halen yn neud ydy, mae halen yn galluogi'r taste buds i bigo fyny blas naturiol y bwyd. So, cwestiwn am 10 pwynt. Pwy bore yma sy'n gwybod beth yw'r gair Cymraeg yn ôl yr ap geiriaduron be bynnag, neu'r term Cymraeg am taste buds? Unrhyw guesses? Bodau blas. Wel, guess da. Dwi'n meddwl, mae hwnna'n heiddi 5 pwynt anyway, achos beth sgynna fi fan hyn? Blas bwyntiau. So, ond o'n i'n meddwl, os o'n i'n sefyll yma bore yma, deitha chi, mae'n galluogi'r blas bwyntiau i weld y blas naturiol yn y bwyd, so na neb yn gwybod beth dwi'n sôn am. Di'r joc yma ddim yn mynd i weithio wrth gyfieithu chwaith, dwi'n meddwl, so dyna ni. So dyna di'r peth cyntaf, mae o'n rhoi blas ar fwyd. Ac yn amlwg yn hanesyddol, cyn dydd y fridges, oedd halen yn cael ei ddefnyddio i gadw bwyd yn ffres am yn hirach, yn enwedig cig. So, oedd halen yn cael ei ddefnyddio i ciwrio cig, fel bod cig yn aros yn ffres am yn hirach, ac yn stopio bacteria rhag tyfu yn y cig. Ac yn ddiddorol hefyd, mae yna gofnodion hanesyddol o milwyr Rhufeinig yn cael eu talu efo halen. So, yn ogystal â cael pres, oedd nhw'n cael eu talu efo halen. Dwi'n cymryd achos bod nhw yn
yn aml yn trafeilio bod yr halen yna yn werthfawr iawn iddyn nhw mwyn cadw y bwyd yn ffres. So mae halen yn rhywbeth felly sydd yn ymestyn bywyd rhywbeth ac yn cynnal rhywbeth. So mae'n siŵr bod chi'n eistedd yna meddwl, dwi wedi dod i gwrando ar pregaeth bore yma, ddim gwers am halen. Ond dwi'n meddwl mae'n bwysig i ni, cyn i ni edrych ar Iesu'n cyhoeddi na chi ydi halen y ddaear, i ni weld ella beth sydd tu ôl i'r neges yna a tu ôl i'r geiriau yna. So, ymlaen i'r syniad o fod yn halen yn y ddaear, bod yn halen y ddaear. So wrth i ni feddwl am y gwahanol syniadau yma da ni newydd drafod, dwi'n meddwl mae modd i ni ddehongli be mae geiriau Iesu ni ddweud mewn ffordd gwahanol pan mae'n disgrifio i ddilynwyr fel halen y ddaear. Ac wrth i fi baratoi, oedd hynny'n dod yn amlwg pan ni'n darllen esboniadau gwahanol, mae yna lot o bobl ella'n cymryd y barn chydig bach yn wahanol ynglyn â be mae Iesu ni ddweud. Ond dwi'n meddwl, bod mae'n bwysig iawn i ni gofio'r symboleiddiaeth yna dwi'n newydd gyfeirio at nhw. Ond dwi'n mynd i awgrymu, ella bore yma, bod ni'n canolbwyntio ar un agwedd o fod yn halen, sef yr agwedd na o rhoi blas. So, bod halen yn rhoi blas. So, dwi'n meddwl mae Iesu yn herio ei ddilynwyr yma i fod yn bobl sydd yn rhoi blas i gymdeithas o Dduw. Dwi'n meddwl, mae hwnna'n rhywbeth syml fydden ni gymryd ohono fo, bod Iesu yn herio y rhai sy'n gwrando arno fo ac yn herio ni heddiw i roi blas i gymdeithas o Dduw. So pan da ni'n meddwl am pwrpas halen mewn bwyd, mae'n cryfhau neu'n cyfoethogi blas naturiol y bwyd. So dwi'n meddwl, ni'n trio meddwl y gair Saesneg fysa enhance, math o beth. So dyna mae'n galluogi iddo fo wneud, so enhances. A dwi'n meddwl bod hwnna'n ffordd da o ddisgrifio rôl halen. So dwi'n meddwl mae yna her yma i ni i fod yn ddilynwyr sy'n rhoi blas i'r byd o Iesu a'i ffordd o fyw. Sydd yn gwneud yn bywyd ni, y byd o'n cwmpas ni, a bywyd y rhai o'n cwmpas ni yn well ac yn fwy ffrwythlon, fel mae halen yn gwneud. Ond, fel da ni wedi clywed yn yr darlleniad bore yma, mae yna rybydd hefyd, a dylsyn ni ddim anwybyddu y rhybydd yna. So, mae Iesu'n rhybuddio pa mae'r halen wedi colli ei flas, pa obaith sydd i'w wneud yn hall eto. Dydy e'n dda i ddim, ond i'w daflu i ffwrdd a'i sathru dan draed. So mae hwnna'n her i ni, mae hwnna'n anodd i ddarllen, mae hwnna'n anodd i glywed, mae'n anodd i reslo efo fo i weld be di ystyr hynny. Da ni wedi clywed yn gynharach bod halen yn rhywbeth gwerthfawr iawn yng nghyfnod Iesu. Oedd o'n commodity gwerthfawr iawn. So ella, tra mae Iesu yn cyfeirio at y bobl fel halen y ddaear, mae'n cydnabod, mae'n cyhoeddi pa mor bwysig a pa mor werthfawr ydy'r bobl yna, a pa mor werthfawr ydy'r dilynwyr yna. Ond mae Iesu hefyd yn neud yn amlwg bod o'n herio bod o'n bwrpas i halen, a felly mae yna bwrpas i fod i'w dilynwyr. Mae gen nhw rôl pwysig i chwarae i fod yn fendith i'r byd o'n cwmpas ni, rili. Ond mae hefyd angen bod yn real bod na rybydd i ni fod fel yr halen i beidio golli ein blas. So nesaf ymlaen i yr syniad yn ail, ymlaen i'r syniad o fod yn olau yn y byd. Na i ddarllen yr adnodau eto cyn i fi mynd ymlaen. So mae'n deud, chi ydy'r golau sydd yn y byd. Mae'n amhosib cuddio dinas sydd wedi adeiladu ar ben bryn. A does neb yn goleuo lamp i'w osod o dan fowlen. Na, da chi'n gosod lamp ar fwrdd mwyn iddi roi golau i bawb yn y tŷ. Dyna sut dylech golau chi ddisgleirio mwyn i bobl foli'ch tad yn y nefoedd wrth weld y pethau da da chi'n ei gwneud. So, mae'n rhannu dau ddarlun, dwi wedi sôn am yn barod, mae'n rhannu dau ddarlun yma, ond mae'r ddau ddarlun yn plethu efo'i gilydd, maen nhw'n mynd efo'i gilydd. So mae'n bwysig i ni gofio hynny cyn i ni symud ymlaen. Ond mae'r adnodau, da ni newydd i ddarllen, yn sôn am sut mae dilynwyr Iesu fel golau yn y byd
A mae'n mynd yn bellach wedyn trwy gymharu bod yn olau yn y byd fel dinas wedi adeiladu ar ben bryn. So pam gwneud hyn? Wel, be sy'n cael ei awgrymu ydy bod o yn cyfeirio at y syniad. Mae rhai pobl yn awgrymu lle ydy hwnna'n gyfeiriad at Jerusalem, ydy o. Ond dwi'n meddwl beth sy'n glir ydy bod o'n gyfeiriad at y syniad bod dinas ar ben bryn yn goleuo ac yn arwain pobl ac yn helpu pobl ffeindio ei ffordd. Dyna di'r syniad dwi'n meddwl sydd gennym ni yma. Ydy bod dinas ar ben bryn, bod yna ola i bob cyfeiriad, a lle bynnag ma person, maen nhw'n medru anelu am y ddinas a ffeindio ei ffordd. Dwi'n meddwl bod lot ohono ni siŵr o fod wedi cael profiad o lle fod ar goll yn rhywle, yn enwedig yn hwyr yn y nos, ac trio ffeindio'ch ffordd, lle bod eich ffôn chi redeg allan o batri, sgennych chi ddim torch, a da chi'n trio ffeindio lle da chi angen mynd. A da chi'n gweld gola yn y peller, dwi'n yn gwybod hynna pa mor hwyr o da chi'n cyrraedd rhai o'r llefydd o da chi'n aros. Dwi'n gwybod os da chi'n cyrraedd llefydd yn y tywyllwch weithiau. A dwi'n siŵr o fod oedd y genod yn chwilio am ola, achos o'n gwybod, wel, mae yna bobl y fanna, da ni angen anelu am fanna. So mae'n arwain, mae gola cyfarwydd yn arwain y ffordd. A mae Iesu mynd ymlaen dydy, nid o'n amlwg bod mae dyna di pwrpas gola, achos mae'n sôn am, wel, fysach chi ddim yn cael lamp a rhoi bowlen ar ei ben. Fysach chi'n rhoi lamp ar y bwrdd fel bod yn goleuo y tŷ i gyd a goleuo y stafell i gyd i bawb sydd yno. Ac yn amlwg, da ni methu cyfeirio at yr syniad bod Iesu'n cyhoeddi bod ni yn ola yn y byd heb gyfeirio at ei eiria fo'i hun amdani hun. So yn Ioan 8:12 mae Iesu'n deud, fi ydy'r golau'r byd. Bydd yr rhai sy'n fy nil i ni olau i'w harwain nhw i fywyd, a fydden nhw byth yn cerdded mewn tywyllwch. Na ddeud hwnna eto. Fi ydy'r golau'r byd, bydd gan yr rhai sy'n fy nil i ni olau i'w harwain nhw i fywyd, a fydden nhw byth yn cerdded mewn tywyllwch. So mae'n unwaith eto yn ategu'r syniad yma dydy o bod gola yn arwain, a dyna di pwrpas gola. So, felly pan mae Iesu yn gofyn i'w ddilynwyr fod yn olau yn y byd, da ni wedi cael yn galw i wneud yr un peth. Da ni wedi cael yn galw i arwain pobl at fywyd. Fel mae Iesu'n gwneud, da ni wedi cael yn galw i arwain pobl at fywyd. So mae yna her yma i wneud goleuni gwirionedd yr efengil yn amlwg i'r byd o'n cwmpas ni. A da ni'n gweld pam hefyd, achos yn adnod 16 mae'n dweud, wel pam bod ni angen bod yn olau yn y byd, mwyn i bobl foli'ch tad yn y nefoedd wrth weld y pethau da dych chi'n neud. So ddim mwyn ni, ond mwyn teyrnas Dduw. Mwyn i bobl gael eu pwyntio at Dduw. So, mae'n cyfres ni, dydy ar bobl y ffordd i bod yn edrych ar be mae Duw yn dweud sydd yn wir am ei bobl. Ond hefyd, mae'n bwysig, dwi'n meddwl mae wedi bod yn herio ni y cyfres yma i feddwl be di'n pwrpas ni fel dilynwyr yn y byd. Mae Iesu yn yr hanes heddiw wedi defnyddio darluniau clir i ddysgu'r bobl oedd yn gwrando arno fo, ac i ddysgu ni sydd yn ei ddilyn heddiw. So, yn wreiddiol, pan o'n i'n sgwennu'r nodiadau, o'n i'n mynd i awgrymu ar y pwynt yma bod Iesu'n galw ar ei ddilynwyr i fod yn halen a goleuni ar y ddaear, ond wrth i ddarllen, o'n i'n meddwl, na, mae yna fwy na galwad i fod yn halen a goleuni yma. Achos beth da ni'n gweld ydy bod Iesu'n cyhoeddi bod hwn yn wir amdan ei ddilynwyr. So mae'n deud, chi ydy halen y ddaear, a chi ydy'r golau sydd yn y byd. Mae Iesu'n rhoi y statws yna ar ni fel ei ddilynwyr neu pobl sydd yn ei ddilyn. So ddim jyst yn deud, dwi eisiau chi drio bod, yn amlwg da ni angen trio bod, ond mae'n cyhoeddi hwnna fel rhyw fath o hunaniaeth yn bob un ohono ni, bod ni yn halen y ddaear, bod ni yn olau sydd yn y byd. A dwi'n meddwl bod hwnna'n bwynt pwysig wrth basio ddylswn ni ddim anwybyddu. Chos mae yna adegau, dwi'n siŵr, fyddwn ni'n dod ymlaen, mae yna adegau lle da ni ddim yn teimlo fel halen a da ni ddim yn teimlo fel gola. Ond yng ngolwg Duw ydy'r statws yna sydd gennym ni ddim yn newid, am hwnna'n bwysig iawn i nodi. Da ni wedi gweld sut mae halen yn symbol o'r cyfamod tragwyddol yma o'n i'n sôn am rhwng Duw a'i bobl. A
Ac bod hwnna'n rhywbeth sydd yn parhau a parhau a parhau. Ond da ni hefyd wedi gweld bod yna bwrpas penodol i halen. Mae halen yn rhoi blas ar fwyd. Ac i ni fel pobl y ffordd, mae'n bosib i ni rhoi blas o Iesu a'i newyddion da i'r byd sydd o'n cwmpas ni. I fod yn halen sydd yn cyfoethogi y bywyda y pobl da ni yn ymwneud â nhw. Bod ni yn dod ar gorau allan o'r pobl da ni'n cysylltu efo, dod ar gorau allan o'r sefyllfaoedd da ni'n cysylltu efo, a jyst bod yn fendith i'r byd o'n cwmpas ni. So mae Iesu dydy'n cyhoeddi, chi ydy'r golau sydd yn y byd. Chi ydy'r golau sydd yn y byd. So golau sydd i fod i ddisgleirio ac arwain pobl fel dinas ar ben bryn. Ond fel nes i ddeud, mae yna rybydd yn y ddau ddarlun i ni gofio bod yna bwrpas penodol i halen a goleuni. So, di halen wedi colli flas yn da i ddim. Yn yr un ffordd, does dim pwynt goleuo lamp a'i roi polen am ei ben. Mae yna her i ni, mae yna bendant. So wrth i ni feddwl am yr gwirioneddau yma, da ni wedi edrych yn sydyn arnyn nhw bore yma. Sut dylen ni ymateb? A wrth i fi baratoi ar gyfer y bore yma, o'n i wir yn teimlo bod fi'n cael yn herio go iawn i ail edrych ar y mywyd i ac ar y perthynas i efo Duw. Ac sut ydw i yn byw fel dilynwr sydd yn galw hyn yn berson sydd yn un o bobl y ffordd. So nes i gael yn herio a ella bod clywed y neges bore yma yn herio pobl eraill yma hefyd. I adlewyrchu chydig bach a sbio ar sut mae bywyd wedi bod yn ddiweddar i bob un ohono ni. So i orffen, dwi'n mynd i rannu chydig o gwestiynau i ni jyst myfyrio arnyn nhw. A da ni'n mynd i gael amser tawel ar y diwedd jyst i gysidro y pethau yma cyn i ni orffen yn amser ni efo addoliad. So'r cwestiwn cyntaf ydy, ydyn ni yn byw fel pobl y ffordd sydd yn halen yn y byd? Mae yna lot o gwestiynau yma, actually. So ydyn ni'n byw fel pobl y ffordd sydd yn halen yn y byd? Ydy pobl yn cael blas o'r hyn sydd gan Iesu ar eu cyfer nhw pan maen nhw'n treulio amser efo ni? Neu, ydyn ni ella fel yr halen sydd wedi colli ei flas bore yma? A dyna sydd ni'n teimlo bore yma. Wedyn efo'r ail ddarlun, ydyn ni fel dilynwyr i Iesu yn disgleirio goleunu'r byd i'r byd o'n cwmpas ni. So disgleirio goleuni Duw i'r byd o'n cwmpas ni. Neu, ydyn ni'n cuddio y gola dan fowlen. Ac dwi'n gwybod dwi'n bod chydig bach yn heriol fan hyn, ond dwi'n meddwl mae hwn yn rhywbeth dwi'n meddwl mae Duw wedi herio fi wrth fi baratoi. A dwi'n isio peth pobl fynd o yma bore yma'n teimlo'n drwm o gwbl. Dim dyna di pwrpas y neges yma. Ond jyst i ni ailfeddwl chydig bach lle da ni. Dwi'n meddwl mewn o ran yr syniad o cuddio y golau, dwi'n meddwl, wel, nes i ddeud am fi fy hun o leia, dwi'n meddwl mewn bosib i fi wneud hynna yn unigol, i bob un ohonyn ni wneud hynna allan bersonol. Hefyd, dwi'n meddwl bod yna her i ni fel eglwys hefyd i beidio cuddio y golau yma. Ydyn ni'n rhy gyffyrddus weithiau bod yn saff yma ar bord y Sul ac ella'n gadael i'r golau aros yma yn yr adeilad yma yn lle mynd allan efo ni o ddydd Llun i ddydd Gwener neu o ddydd Llun i ddydd Sadwrn. A dwi'n mond yn deud hyn achos fel o'n i'n deud, dwi'n gwybod mae'n her i fi achos dwi lot rhy aml yn gwneud hynna. So'r her i ni fel pobl y ffordd, dwi'n meddwl bod yma, ydi bod yn halen a goleuni yn y byd. So mae dod at yn gilydd yn fraint ac mae mor bwysig i ni ddod at yn gilydd, i annog yn gilydd, i arfogi'n gilydd, i herio'n gilydd. Ond gwneud hynna mwyn wedyn mynd allan. Fel mae Iesu'n galw ni wneud, i fynd allan. A mae hwnna'n edrych o wahanol i bawb. Mae'n edrych yn wahanol iawn i rywun sydd yn gweithio, i rywun sydd ddim yn gweithio. Mae'n mynd edrych yn wahanol iawn i rhywun sydd
yn byw ar ben ei hun a rhywun sy'n byw mewn tŷ llawn. Mae'n mynd i edrych yn wahanol iawn i bawb. Ond mae yna her i bob un ohono ni bore yma i fod yn halen a goleuni o ddydd i ddydd yn y llefydd yna da ni'n byw. Fel dwi wedi dweud, mae hwn yn neges i fi bron yn fwy na neb, achos dwi bendant yn teimlo fel halen wedi colli ei flas. A dwi yn rhy barod weithiau i guddio a rhoi polen dros y goleuni. Ond dowch, os ydych chi'n teimlo allan fel yna bore yma, os ydych chi'n teimlo fel fi bore yma, dewch i ni ail gysegru ein hun i Dduw. Dewch i ni dod o flaen Dduw ar yn gliniau unwaith eto bore yma, a rhoi yn hun i Dduw. Cyflwyno'n hun. Deud wrth Dduw, Dduw dwi eisiau bod yn ddwylo a traed i chdi yn y byd yma. Dwi eisiau bod yn halen a goleuni yn y byd yma. Ond ella bod yna pobl yma sydd erioed wedi derbyn Iesu fel goleuni yn eu bywyd. So pam ddim gwneud hynny bore yma? Pam ddim troi at Iesu bore yma, galw Iesu'n arglwydd ar eich bywyd chi, a dod yn rhan o deulu newydd yma yn yr eglwys. Dewch ni alw ar Dduw bore yma i llenwi ni, achos da ni'n mynd i allu gwneud hyn yn y nerth yn hun. Dwi wedi trio gwneud hynna lot gormod, a dwi'n meddwl dyna pam dwi'n aml yn teimlo bod fi'n methu. Ond dewch ni alw ar Dduw i'n llenwi ni efo'r ysbryd glân, mwyn i ni fod yn halen a goleuni yn ein bywyd ni o ddydd i ddydd. So just yn mynd i orffen yn amser ni bore yma, efo cyfnod tawel i bobl weddio yn dawel, pobl reflectio adlewyrchu yn dawel lle da ni ar hyn o bryd o flaen Duw. Ond i ni gofio, fel o'n i'n deud, dwi ddim eisiau neb adael fan hyn bore yma'n teimlo yn llwfr, yn drist neu yn isel, achos fel oeddwn ni'n rhannu gyna, mae yna gyfamod tragwyddol, mae Duw yn caru ni a mae Duw yn cyhoeddi bod hwn yn wirionedd am bob un ohono ni. So mae'n deud, chi ydy'r halen, chi ydy'r goleuni. So mae da ni ddim yn teimlo fel yna, mae hwnna'n wir amdan bob un ohono ni bore yma. Mae hwnna'n rhywbeth i ni ddiolch i Dduw amdan a dathlu bore yma. So dewch i ni just cymryd munud bach yn dawel cyn i fi weddio i gloi, i ni just ymateb i hyn. O Dduw, da ni'n diolch i ti am yr gwirioneddau da ni wedi darllen a clywed o dy air di bore yma. Da ni'n diolch i ti jyst am yr statws yma ti wedi rhoi i bob un ohono ni sydd yn dy ddilyn di. Statws da ni ddim yn ei heiddi yn y nerth yn hun. Diolch i ti bod chdi'n edrych arno ni a gweld bob un person yma bore yma yn werthfawr. Ti'n gweld bob un ohono ni yn werthfawr yn dy olwg di, a da ni'n diolch i ti am y gwirionedd yna. Da ni'n diolch i ti bod hwnna'n wir os da ni'n teimlo yn werthfawr bore yma, neu ddim bod hwnna'n wir arglwydd. Da ni'n diolch i ti bod chdi yn rhoi gwerth ar bob un ohono ni sydd yma bore yma. A da ni'n diolch i ti bod chdi yn galw yn rhoi hunaniaeth i bob un ohono ni, bod ni yn halen y ddeiar a bod ni yn oleuni sydd yn y byd. A da ni'n diolch bod hwnna yn rhywbeth da ni'n medru ymddiried yn, medru trystio yno fo, medru dibynnu arno, achos mae hwnna'n rhywbeth ti yn cyhoeddi sydd yn wir. Arglwydd dwi'n gweddio i bobl sydd yma bore yma sydd yn ella'n teimlo fel yr halen di-flas. Just helpa bob un ohono ni ail gysegru'n hun ata ti,
i gyflwyno'n hunain yn ffres bore yma i ti. Arglwydd, da ni eisiau ti wybod, da ni'n barod am i ti ddefnyddio ni yn ein bywyd dydd i ddydd i fod yn halen ac yn goleuni yn y byd, i fod yn halen a goleuni yn bywyda y pobl da ni'n cyfarfod o ddydd i ddydd ac yn yr gwahanol sefyllfaoedd da ni'n ffeindio'n hyn yno fo. Helpa i bobl weld rhywbeth ohono ti pan da ni yn treulio amser efo nhw. Helpa i bobl gael blas ohono ti, Arglwydd. Achos be da ni eisiau di bod pobl yna ani yn dod i dyfoli di fwy a fwy. Helpa i ni, os da ni yn cuddio y golau weithiau i beidio gwneud hynny ac i adael i dy oled i ddisgleirio allan o bob un ohono ni. Arglwydd, da ni diolch i ti bod chdi mor dda at ni, bod chdi mor aslon, bod chdi'n dduw cariad, fel da ni wedi canu bore yma. Bod y gariad i fel y moroedd. Da ni'n diolch i ti, nhw'n ni byth gallu gwerthfawrogi jyst yr fath gariad ti wedi dangos i bob un ohono ni. So, Arglwydd, ni di arwain bob un ohono ni, ni di arfogi bob un ohono ni, ni di lenwi bob un ohono ni, hefyd o ysbryd glân di, wrth i ni adael y lle yma bore yma. Gna ni, fel ni'n dweud, yn dwylo a thraed i ti. Gna ni yn halen a goleuni yn y byd. A da ni'n gweddio hyn i gyd yn enw Iesu. Amen. Amen. Diolch fawr. Mae'n nhw hodd y band yn ôl i fyny. A wedyn nhw'n ni orffen yn amser ni mewn mawl. Diolch. Os ydych chi'n eisiau sefwch gyda ni, gan i diolch i ti. eto. Alleluia,
Gras. Gai gras ar y sgrin os gwelwch yna. Gras yn harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddwn ni hefyd. Hyd byth. Amen.